Guys, ada ular dalam AC di kamarku. Teknisi sampai membongkar AC-nya karena suaranya aneh banget. Kalian lihat di bawah AC aku, itu kotor banget guys. Tapi sebelum kita lanjut untuk membahas AC-nya, pertama aku mau unboxing dulu paket yang aku dapat dari Mishu, yaitu tas kantor. Nah, karena hari ini aku mau ke departemen, aku dulu pindahkan barang-barang aku ke tas dulu. Nah, sembari gitu aku ke departemen, terus aku mau ketemu sama direktur asrama untuk membahas masalah AC ini. Cocok ini gua mah, malah repot sendiri. Nah, aku udah sampai di departemen aku, tapi karena aku tuh datang kepagian banget, jadi scholar roomnya belum kebuka ya, jadi aku memutuskan untuk langsung bertemu dengan direktur asrama. Nah, setelah ketemu dengan direktur asrama, lanjut aku belajar dulu di departemen sekitar 3-4 jam. Setelah 3 jam di departemen, ya para teknisi itu datang di asrama aku. Jadi aku tuh buru-buru banget guys. Untung aja aku tuh dijemput sama salah satu pihak asrama kami. Oke, lanjut kita bahas tentang masalah AC. Ya, selama 2 malam terakhir aku tidak bisa tidur. Ada suara aneh di dalam AC kamarku. Awalnya pelan, tapi semakin malam suaranya jelas banget kayak ada gesekan di dalam AC gitu. Jujur ya, aku ketakutan banget karena sekarang musim dingin. Yang ada di pikiranku itu adalah ular. Aku bahkan membayangkan kalau ular itu keluar dari AC saat aku tidur, gimana? Terus paginya aku langsung menemui direktur asrama dan menyampaikan kekhawatiranku. Kalau itu ular tentunya berbahaya banget untuk aku, tapi kalau itu tikus justru lebih berbahaya untuk seluruh penghuni asrama karena tikus yang menggigit kabel bisa menyebabkan kebakaran. Kekhawatiran aku bukan tanpa alasan, karena memang kabelnya itu digigit guys. Dan tadi malam petugas keamanan mencoba menyalakan AC, tiba-tiba muncul percikan api dan suara ledakan dari dalam AC. Nah, saat itu aku semakin yakin ada sesuatu yang tidak beres di AC. Setelah AC-nya dibongkar, aku tuh berdiri sambil dakdikduk apakah itu ular atau apa, dan ternyata guys, itu adalah tikus yang udah beranak pinak di dalam AC aku. Thank you for watching my video. See